Hommikuti kell 10 on kõigil televaatajatel võimalik ennast oma mugavast diivanis välja sirutada ning samas võtta ette üks huvitav retk maale ja vaadata, kui tegusad inimesed maal tegelikult elavad. Navi käis koos Sõida maale võtterühmaga Lõuna-Eestis, Urvastes, Kontrolkülas. Oot, ei lõsna tõstavad ära. Eesti televisioonist Sõida maa siin pole. Mis just sai ostet? Tere, tere! No tere! Miks ma enda ära? Kalja leiva. Aga miks just kalja leiv? Miks? Maa mees. Ikka kalja joob. Ja prooviks ise teha. Vaatame, kuidas välja tuleb. Ja pidanki niimoodi tegema. Ammu juba pidanud. Kaks kendi enam, kes seda asja näinud. Kõik oma toodang on. Ei ole mingi kuskil Poolast, Saksamaa. Kodu toodang. Tubi, Eesti mees. Hanki mees. Nii, nüüd kontrapoole. Kontra on niisugune inimene, kes peab täna oskama meile vastata, mis elu siin maal on. Kuidas maal hästi ära elada. Niimoodi, et oled samamoodi omaga linna inimesele. Kas ta on sest vahva inimene on see kontra? Oled nõus või? Ma tiia tood küll. Mis sa meie saate kohta arvad? Ma tiia küll, aga ega ma tuud viil väga nagu pikalt kahenu ei ole, võibolla vahepeal ole peale trehvanu. Võtsime iga suus tehnilise video. Oota, Rein, vaheta ära. Aa, vaheta ära. Funka, üks. Oota. Räägi. Nii. Ma isegi nüüd ei tiia, see on mis Taapo Ilves ja luuletus või, et no. mul on täna sit hingel, sest mul ilmus hit singel sellest, kuidas Lea Liitma laudas õpetas Sea Liitma. Kaamera. Kontra, kuidas sinust Urvast elanik sai? Need inimesed, kes elavad ja tegutsevad maal, on minu arvates natuke avatumad. Et see on alati tegelikult kohtumine inimesega, kes elab maal, kes peab tegelikult oma elu jaoks tegema rohkem kui meie linnas, sest meil, nagu tänagi Kontra ütles, tuleb järgmine buss. Tram sõidab koduukse juurest mööda. Esimene suur häda on see, et maal, no... Praktiliselt ei ole enam bussiliiklust, et liigelda on maal inimestel väga raske. Tingimata peab olema oma auto, bensiin maksab ju palju. Kõik peab olema läbi mõeldud, kui sa kuhugi minna tahad või kui sa isegi tööle lähed. Eks ju? Aga maal ikkagi internet on paljudes kohtades üsna kehv. Kuigi noh, praegu mõeldakse igasuguseid asju välja ja on kõu, mis ka nagu peaks kindlustama. Aga ikkagi see internetühendus on suhteliselt, ütleme niimoodi, noh, ta on ebakindel. Aga muu eluga oma inimesed, ma arvan, saavad hakkama, sest nad peavad lootma ainult ise enda peale. Ja nad teevad ühistööd, nad toetavad üksteist ja meie rõõm ja meie õnn on lääkida nendest. Meil on persoonilood, me vaatame, et inimesed, mis huvitavad midagi kuskil maal toimub. Otsime huvitavad inimesi, neid asju, mida inimesed maal teevad, et ka seda igapäevast tööd peame ju kajastama. Noh, me ikka käime lehmalaudas, me käime kuskil külaseltside juures, kus midagi tehakse korda. Aga siis meil on aiarubriik, et mida siis see hobiaednik peaks ette võtma jälle sellel nädalal, sellel kuul ja nii edasi. Ja meil on ka niisugune mõnus saada, et me anname nõuanded ka igasuguseid, et küll neid toiduretsepte. Ja lõpuks õpetame peaaegu, et maja ehitama. Oi, jummi on. Mina saan juba vasaku käelisega hakkama, siis peab see vasaku käeline ise ka ma vasaku käega hakkama saa. Lugememe kuulus, ma ei saa, see on välistud. Ja uuesti läbi. Minu kui saatijuhi tööülesanded on toimetaja poolt kõikvõimalikud infokillud kokku koguda, põimida, mida ta on otsinud inimese taustuurides, tegevustuurides. Ja siis see kuidagi kõik nagu ühes intervjuus elama panna. Et...
Aga ja siis seda, et kuidas, et mis see on see ikka see, et kuidas mul hästi ära elada, mis on see võlureegel. Ja näiteks tagasiside vormis, ma olen ise saanud negatiivset tagasisidet selles plaanis, et miks te lood nii ilusad kõik on, et elu ei ole maal nii ilus. Aga siis ma olen ka öelnud, et loomulikult me teame, noh, ütleme, töötuse probleem ja muud asjad sinna juurde, et meie saate selline idee ongi ka natuke innustada, et on võimalik. Igaüks leidku see oma see, mida ta oskab ülesse, et leides uus nõks ikkagi ülesse, mida siis teha, mis endal meeldib, sest et kõik algab sellest, et see peab sul meeldima. Ja võtta, meie need otsime üles, kes on need leidnud, need oma alged ja siis neid näitamegi. No siis erinevalt paljudest teistest pean mina ka loomadega suhtlema päris palju. No, sealt siis juhtub ka igasugust asju, et noh, endal on viimasena meeles näiteks, kuidas põhjapõder suskis intervjueerides natuke tagumikku, et ei ole just kõige mugavam inimesega juttu rääkida, et kui seal teravate otsustega või kuskil õnneks vist mõne oinas ei ole otseselt rünnanud Karjamaal või pull pole taga ajan taga. No, ei, pull on. Pull on, aga õnneks pääsesime välja. Pereme võitsi kinni. Kase vihtasi ja paju vihtasi. Kõige paremini maitseb neile paju ja pihlaka viht. Kase viht ei olegi neile nii maitse. Kelle see saade mõeldud on? Ta on ikka kõigile kaasaratud ka linna inimestele. Kuskil on kellegil pere, kuskil vanaemad ja vanaised või on ostetud kas või siis, ma ei tea, linna äärde põlla peale mingisugune väike tükik endal. Et seal on vaja ikka ju kõpitseda ja vaadata ja seda ilumeelt ja mis siis teha. Ta on just kui kõigile. Et me peame igal ühele midagi pakkuma. Järgmisel laupäeval kohtume taas.